الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хирияб жамагӀат. Нилъеда фаризаяб жолъун ккола, тӀадаб жолъун ккола Аллагьасе ракӀ-ракӀалъ рецц гьабизе, Аллагьасе шукру гьабизе. Бищун кӀудияб тӀоцебесеб иргалда, бищун Аллагьас нилъее кьураб нигӀматасан бищун кӀудияб нигӀматалъе. Гьеб нигӀматги ккола хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалдасан нилъ гьари. Гьелъулъ нилъеца рецц гьабизе ккола, диналъул вацал, реццалъул бищун дагьабги букӀинаха, щибаб къойил Аллагьасе рецц гьабиялъул нияталда, Аллагьасе шукру гьабиялъул нияталда алхӀам цӀали цо нухалъги. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеда лъазе кколеб жо буго, Аллагьас нилъер гӀамалал къабул гьаруларо, нилъее авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьун гуронани, аварагасе нилъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мутӀигӀлъун гуронани. Аллагьас жиндие мутӀигӀлъи бухьин гьабун буго аварагасе мутӀигӀлъиялда. Аварагасеги мутӀигӀлъичӀогун, Аллагьасе жал мутӀигӀлъулин, жидее Аллагь гӀолин абун, жугьутӀаца дагӀба байдал, Мадиналда ругел, Аллагьас абун буго аварагасде, вахӀю бачӀун аят рещтӀун буго, гьезие жив вокьулин абураб жо мунги вокьичӀогун, гьезул гьереси бугин гьеб. Гьерсал ругин дун вокьуларинзе, дун вокьуларин мун вокьичӀогун, абун буго Аллагьас аварагасде. Гьелъ, хириял диналъул вацал, Бухарияс бицана хӀадис буха ГӀабдуллагь бину Гьишамидасан, цо нухалъила аварагасда аскӀов вукӀанилаха ГӀумар асхӀаб асхӀабзабигун цадахъ, цинги ГӀумар асхӀабас абунила аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, Бичасул аварагин, мун жиндие сундасаго, кинабниги жоялдаса вокьулинха, жиндир нафсалдаса хутӀизегӀан. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, досул корги босун абунила ГӀумарин, дир нафс кодоб бугев Аллагьас хӀайин гьеданила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинабниги жоялдаса, дудасагоцинха, ай дур нафсалдасаги, кинабниги жоялдаса цин дун вокьичӀонани, чиясул иман камиллъуларинха. Цинги авараг, ГӀумар асхӀаб гьеданила Аллагьасул цӀаралдалъун, гьанже, Бичасул авараг, дие мун дир нафсалдасаги вокьулинха. Гьанже нафсалдаса вокьулин абуралъул магӀна щиб? Долъул магӀна бугила, нафс бугоха нилъер, чиясул нафсал рукӀуна батӀа-батӀаял. ГӀемерисел нилъер гьанже гӀемерисел букӀунаха квешалдалъун амру гьабулеб, рахӀат бокьулеб, имхалъ аварагасеги Аллагьасеги мутӀигӀлъизе бокьулареб, жиндие мутӀигӀлъинчӀолеб. Долъиеги мутӀигӀлъичӀогун, долъ абуралдасаги аварагасул суннаталда бугеб тӀаса бищи кколила жиндирго нафсалдаса авараг вокьи. Хилаф кканила гӀалимзабазда гьоркьоб Лайлатул Къадрийищ, ай Рамазан моцӀалъ букӀунарищха Лайлатул Къадр? Гьеб сордойищ бищун хирияб бугеб къоязул лъагӀалил жанир рукӀунел, или авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб 12-абилеб сордойищ? Цо-цояс абунила Къуръан жиндилъ рещтӀараб. Лайлатул Къадри, Рамазан моцӀалъилъха Къуръан рещтӀараб, Къуръан жиндилъ рещтӀараб гьедин кӀудияб букӀиналъе гӀоло Лайлатул Къадри бугин хирияб. А хӀакъикъаталда гьечӀила, хӀакъикъаталда бищун хирияб бугила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндилъ гьабураб РабигӀул аввалалъул 12-абилеб сордо. Щайин абунани, доб Къуръан рещтӀунароанила авараг вукӀинчӀоанани. Гьелъ доб Къуръанги рещтӀине авараг сабаблъунлъиха ккараб, Лайлатул Къадри хиралъана 12-абилеб сордо сабаблъун. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьанже нилъеда лъазе кколеб жо буго, ГӀумар асхӀабасда аварагас абичӀищха нафсалдасаги, дудасагоги, кинабниги жоялдасагоги дуе жив вокьичӀунани иман камиллъуларин абун. Гьелъ иман камиллъизе кканунани, нилъее авараг вокьизе ккола, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цо жо чи вукӀа, цо жо букӀа, машин букӀа, бокьараб жо, гъоб бокьизе рес гьечӀо, бокьуларо гъов чиясе, гъоб лъазе кколцин. Гьанже гъоб лъараб мехалъ, унго-унголъун, цӀекӀабищ гъов, кьвагӀабищ, гьуинабищ, кинаб лъикӀабищ, тӀокӀабищ гъоб лъараб мехалъ, гьеб мехалъ бокьула гьеб яги гьеб мехалъ рихуна. Гьанже унго-унгоцалла авараг вокьизе кканани, нилъеда аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хьвада-чӀвади, гӀумру, асхӀабзабазе кин авараг вокьулев вукӀарав, авараг жододасаго гъоз кин тӀаса вищулев вукӀарав, лъугьа-бахъинал, къисаби, дов авараг вокьиялъе гӀаламатал щал кколел, авараг вокьарав инсан кинан хьвадулев, гъосул гӀумру кинан хисулеб, гьеб лъазе ккола нилъеда. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ХӀакълъунгойила нужее Аллагьасул аварагасда жаниб бугила киналниги лъикӀал тӀабигӀатаздалъун эсасан мисал босизе, эсасан пример босизе жоин абун буго Аллагьас Къуръаналда. Ай, гьелъ магӀна буго, нилъеца мисал босила аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, сундулъго. Авараг гӀадин хьвадизе нилъеда бажаруларо, аварагасул къадру-къиматги цониги инсанасда дуниялалда тӀад лъазеги лъаларо Аллагьасда гуронани. Гьелъ бажарараб куцалда аварагасул сияр лъазе гьабизе, бажарараб куцалда авараг веццизе нилъеца хӀаракат гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Жалалуддин СуютӀи абун кӀудияв гӀалим вукӀана нилъер. Дос хъвалеб буго тӀахьида, щив чи вугонанигила жинца авараг гьави кӀодо гьавун, мавлид цӀалун, гьеб мавлид гьабунха рокъоб, рукъ букӀале, машкӀид букӀале, бокьараб бакӀалъ, Аллагьасила, Аллагьасул малаикзабаца сору мосулила гьагъаб росуго. Гьагъаб росуго сору мосулила Аллагьасул малаикзабаца. Гьелгиха чӀахӀи-чӀахӀи малаикзаби, Жабраил, Микаил, чӀахӀи малаикзабаца. РахӀматалъулъ гӀанкъизе гьабулел Аллагьас гьеб бакӀал. Гьеб буго Жалалуддин СуютӀиясул рагӀи. Гьел гуро гӀемерги руго гьел мавлид гьабизе беццаралха. ГӀабдуллагь, аварагасул эмен, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер аварагасул умуму рукӀана, диналъул вацал, адамилес бахъараб, цониги къабихӀаб пиша жодолъ ккечӀеб, цониги Аллагь тун батӀияб жоялъе жодоца лагълъи гьабичӀел, цониги инжитаб пиша жодоцин ккечӀел умумусан накълулъана аварагасул нур ГӀабдуллагьиде щвезегӀан. БатӀи-батӀиял хъанчазе, цӀадуе, ханзабазе лагълъи гьабурищ гӀадамаца? Додинаб жо букӀинчӀила аварагас умумузулъ, цере рукӀарал аварагзабазда щиб дин рещтӀун букӀараб, гъолъ гъоб диналда рачӀун, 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 ГӀабдуллагьиде щвезегӀан гьедин накълулъанила аварагасул нур, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанчи гъов ГӀабдулмутӀалиб, аварагги вачун, аварагасул эмен ГӀабдуллагьги вачун досие яс гьаризе унеб мехалъ, базаралсан инагун, дое йикӀун йиго цо берцинай гӀадан. Гьеб мехалъ гӀакълуги бугев, цересел тӀахьал цӀалулел рукӀун вухулъ, долда лъаларищ гьеб мехалъ доб цересел аварагзабаз тӀахьалда бугелъул гъоб бицун аварагасул нур кин бачӀунеб, кин щибали. Гьеб мехалъ долъ ячӀун абун буго ГӀабдуллагьиде, аварагасул инсуде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ХӀасил, зиналда ахӀун бугоха. Дос нахъ чӀван буго. Гьеб гьабизегӀан жиндие хвейего лъикӀин абун. Гьанчи Аминатги гьарун, Аминатги ГӀабдуллагьие ячун, хадусеб къоялъ вукӀун вуго ГӀабдуллагь довасан ина, дой чӀужуялъ берцинехун гьечӀо ГӀабдуллагьиде. Вагь, сундуца дун хӀарамлъиялъ ахӀул вукӀанин, жакъа дус вниманиего гьабичӀ гурин ГӀабдуллагьица абидал, долъ абунила, жакъа мун дие щибизин, гъоб сон дулъ дур гьурмада букӀараб нур дие бокьун букӀанин дидаго накълулъизе, дидехун бачӀин. Жакъа дулъ гъоб нур гьечӀин. Ай, гъолъ магӀна щиб? Доб нур, ГӀабдуллагьида букӀараб гъоб нур Аминатида накълулъун. Ай, Аминатида ургьив авараг вачӀун, гӀалайгьиссалату вассалам. Хириял диналъул вацал, аварагзабаздаса хадур гьаб дуниял гӀаламалда жаниб бищун хирияв ккола Абу Бакр Сиддикъ, радияллагьу гӀангьу. Гьев Абу Бакр асхӀаб кинан хиралъарав? Абу Бакр асхӀаб хиралъана аварагасде бугеб гӀишкъуялъ. ТӀокӀаб жоялъун, гьаб аварагасде бугеб гӀишкъуялдалъун гьагъав бищун цӀикӀкӀун Аллагьас гӀагарлъана авараг, Абу Бакр асхӀаб. Гьелъ Накъшубанди тӀарикъаталъул аварагасдаса хадуб тӀоцевесев ккола Абу Бакр Сиддикъ, гьединго тӀоцевесев халифаги ккола. ГӀумар асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу, жив хӀайранлъулин гьаб жиндир тӀубараб гӀумру бокьилан жиндие Абу Бакр асхӀабасул цо сордоги цо къолъун гӀаги букӀараб анани. Гьаб жиндир гӀумру кьела жинца деб цо сордоялъухъги, цо къоялъухъги. Щиб сордо-къоха гъоб? Гъоб сордо рагӀула Мадинаялде гьижра гьабун инагун, Абу Бакар асхӀабги аварагги лъугьинчӀищха гъоре Савруял жанир Къурайшияс рахчун. Догьи жанив тӀоцеве лъугьана Абу Бакар асхӀаб, живго тӀаса вищун гьалаклъизе, аварагасда жо лъугьинегӀан, аварагас буго рокьиялъ. Абу Бакар къиса нилъее лъала гьал кинаб картӀа рахчараб куцги ва борохьалъ хӀанчӀараб куцги, гьеб цо сордо. Къо щиб ханчи гъоб, ГӀумар асхӀабас сахаб гӀумру кьелин абураб. Къо, аварагги накълулъун, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀарабиязул къабаилал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вугеб мехалъ, гӀакълу хӀайранлъулел мугӀжизатал жидеда рихьарал гӀарабиял, дол байбихьана муртадлъизе. Цояца закатал инкар гьабуна, цояв вахъана жив аварагин абун, гъодина жаваз гьабураб мехалъ, Абу Бакар асхӀаб чаран гӀадин къвакӀана гъозие данде. Абу Бакар асхӀаб лъиха халифалъун тарав? Абу Бакар асхӀаб халифалъун кин теларев, авараг накълулъун хадусан, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀахӀи-чӀахӀи асхӀабзабазда кӀалъасин кӀвечӀо, мацӀ цоясул бана, цояв эсалса ана. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀаб хвалча махъун кӀалъана, авараг хванин абурав чияс жинца бетӀер къотӀилин абун гъозе хӀехьезе кӀвечӀо. А Абу Бакар асхӀабасул хӀал хисичӀо, щайгурелъул Абу Бакар асхӀабасда бихьана унго-унгоголъун авараг Аллагьасул лагъ вукӀин, халкъ битӀараб нухалда тӀобитӀизе витӀарав Аллагьас, а Аллагь абадияв вукӀин. ЦохӀо Абу Бакар асхӀаб гурин кантӀичӀо гьагъаб моменталда гъолде. Гьелъ киналго мукӀурлъана асхӀабзаби, бищун гӀакълу тӀокӀав асхӀабзабазда гьоркьов Абу Бакар асхӀаб вукӀиналда. Доб щай гъодинаб батӀа гъущарав авараг бищун цӀикӀкӀун гъосие вокьулев вуго, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже кӀиабилеб гъоб къо, гъол кьеларин лъугьараб мехалъ, Абу Бакар асхӀаб гьедун вуго Аллагьасул цӀаралъун. Гьаб гӀарабиязул гьаниб тӀад лъолеб цо гьадин чӀоло жо букӀунарищха? Гьеле гьебцин закаталъе гьез кьечӀунани, Аллагьасул цӀаралъун гьедун вуго Абу Бакар асхӀаб, рагъ гьабунги бахъичӀун теларин. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас абун буго: «Я бусурбабазул амир, я Абу Бакар Сиддикъ, гьедигӀан цӀакъ къвакӀичӀого бегьуларищ?» Гьеб мехалъ Абу Бакар асхӀаб ццин бахъун кӀалъанила ГӀумар асхӀабасде: «Мун жагьилияб заманалда цӀакъ къвакӀарав чи вукӀанин, цӀакъ ццин хихав чи вукӀанин, гьанже дин ислам бачӀахъанщин мун тамахлъизе кколев. ВахӀюги тӀубанин, динги камиллъанин, аварагас камил гьабунин дин, гьанже дун диде тӀаде умматалъ иш кканхъа, гьеб камиллъараб дин дун сабаблъун дица мукъсанлъи тезе гьечӀин. Гьеле гьеб жо кьечӀунаниги, кьечӀун гьебги тезе гьечӀин жинца». Гьеле гьеб буго Абу Бакар асхӀабасул гъоб къо, ГӀумар асхӀаб сахаб гӀумру кьелин абураб. Гьелалъул хӀакъикъаталда бищун кӀудияб захӀмалъи, бищун кӀудияб ургъел бачӀарав хулафаазда гьоркьов Абу Бакар асхӀаб ккола, щайгурелъул аварагги накъулъун, рикь-рикьун, тӀутӀу-сутӀун гӀарабал, бусурбаби. Киналго гьел ислам цӀи гьабун, киналго гьел данде гьарун Абу Бакар Сиддикъас. Гьелъ, хириял диналъул вацал, аварагасул бицанагӀан, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосие рокьи цӀикӀкӀуналъул гьеб лъазабизе кколаха нилъеца. ХӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъила гьанже гьенир рукӀинел захӀмалъабиги къварилъабиги гьеб нилъеда бицун хӀал кӀолеб жо гуро, Аллагь цӀунаги нилъедаса. Гьанже щивав чиха хӀайранлъун жиндиего бачӀараб ургъелалъ, Аллагьасда цебе жаваб кьезе ккеялъ, кинабниги гӀамал, лъикӀ гӀамалги батичӀогун, хӀайранлъун гьабизе тӀагӀун хутӀулеб мехалъ щивав чи, гьабизе батуларила инсанасда. Гьеб мехалъ Аллагьас абулеб гъосде: «Я, дир лагъ, дур дуниялалда лъикӀав чиго лъалароанищ дуда? Авлияал, сулахӀаал, гӀуламаал, лъикӀал чиго лъалароанищ?» Лъалин абулеб буго гъос, пуланав чи лъалаанин жинда лъикӀав чи. Мун досие кьунин, мун досухъе айин абулеб Аллагьас гъосде. Гьеб буго аварагасул хӀадис. Досухъе айин мун. Мун досие кьунин. Ай, дос, досул лъикӀаб гӀамалалдалъун, дос шафагӀат гьабун, мун дос алжаналъ вачин абун. ЛъикӀав чи лъаялдалъун просто. Хириял диналъул вацал. Гьединаб жо буго лъикӀал чагӀазул, чӀахӀиял чагӀазул ракьан кквей, гьанже гьедин лъикӀал чагӀал лъаялдалъунцин, къиямасеб къоялъ гьединаб хайир букӀунеб мехалъ, нилъер ракӀ-ракӀалъ аварагги вокьун, аварагасдехун гӀишкъу цӀикӀкӀанани, гьелде бащалъулеб рохел, гьелде бащалъулеб талихӀ гьечӀо, диналъул вацал. Гьанже гьеб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазе кинха вокьулев вукӀарав? АсхӀабзабазе гьев вокьулаан жидерго рухӀаздаса. Зайд бину Дасинат абулев асхӀаб, аварагас аскӀоре гъол жидее дагӀваталъе асхӀабзаби кьейин цо гӀадамал рачӀараб мехалъ, доре ритӀун вуго аварагас гъозие дагӀваталъе. АсхӀабзаби, доз эбмаха цо пуланаб мехалъ щвараб мехалъ гъозие рекӀкӀги гьабун, сверунги ккун чӀван вуго киналго асхӀабзаби. Дозасан пленалъе чӀаго хутӀун вукӀун вуго гьав. Гьав эбмахалъ Маккаялдеги вачун, дол УхӀудалда, Бадруялда чӀварал капурзабазул ретӀел босиялъе гъози къваран букӀараб капурзабазе, аварагасан дозул цоязе вичун вугев мехалъ гьазав. Гьанже дозухъе щвараб мехалъ, Маккаялде щвараб мехалъ, доз чӀвалел цеве Абу Суфьян цӀехон буго гьасде, Зайдиде. Зайдин, дуе бокьинищин гьабсагӀат дур бакӀалъ авараг гьанивги вукӀун чӀвазехъин? Мун цо дурго семьягун, цо безопасносталдаха рокъов рахӀатал вукӀин. Аллагьасул цӀаралъун гьеданила гьав асхӀаб, не то что дир бакӀалъ авараг гьанив вукӀине, дие дир бетӀер къотӀизе бокьин гьабсагӀат гьаб бакӀалъ, аварагасул доваги вукӀун хӀатӀида заз хӀучизан. Гьедин вокьун, хириял диналъул вацал, авараг асхӀабзабазе, Аллагь жидеса разилъа. Гьеб мехалъ виххун хутӀун Абу Суфьян, гъос абуна, жеги жинда вихьичӀин къавмалъ кӀодо гьавулев, асхӀабзабаца гьав гӀадин кӀодо гьавулев, МухӀаммадин кӀодо гьавулев чи, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьев вокьиялъул гӀаламат щибха бугеб, диналъул вацал? Кинха гьанже гьев вокьана, щибха букӀунеб? Гьев вокьанани тӀоцебесеб иргаялда чиясе авараг вокьи ккола ислам бокьи, ислам цӀуни, ислам цогиязухъе щвезе гьаби, гьеле авараг вокьиялъе гӀаламат. Элементарный цо жо, гъорцалъ бицун гьалъа ракӀал бачӀараб жоха, элементарный гьав «Ассалам», «Ассалам» газета. Гьав чи, например, цо резкий букӀун, щуго газета хъванани, цо жиндиего вацилаха ункъо цогияз бикьил, гьагъасаб ункъо газета, ункъо исламалъул дагӀват ункъо бакӀалъ щвезабуна гьасан. Гьеле авараг вокьиялъе гӀаламат цоги, гӀалайгьиссалату вассалам. Ислам вокьиха. КӀиабилеб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бокьи. Цо хӀадис цо чияс бицунеб мехалъ, цо известный хӀадисха рагӀараб киназего, цо-цояс абулеб, гьеб рагӀун букӀараб бугила. ГӀумру важин тӀоцебесеб гӀадин, тӀоцебесеб нухалъ рагӀулел гӀадин гӀенекки аварагасул хӀадисалъул азар нухалъ рагӀун бугонаниги. Гьебги авараг вокьиялъе гӀаламат рагӀула. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер бицин. Вокьуларев чияс бицунарго нилъеца, рагӀис вокьулар нилъе вокьуларев чи. А вокьулев чиясул бицинги бокьула, гъоса связанный щин жоги бокьула, гъов вугев улицаца бокьула нилъе. Гьеб буго рокьиялъул закон. Гьединго аварагасул суннат цӀуни, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго гьесул асхӀабзаби рокьи, гьединго досасан мисал боси, досул агьлул байт, досул семья бокьи, досул ирсилал, гӀуламаал, рацӀцӀадал, гӀилмуялда гӀамал гьабун хьвадулел авлияал, устарзаби дол рокьи, гьеле буго авараг вокьиялъе гӀаламатал, хириял диналъул вацал. Бичасул авараг, цоги гьев вокьиялъе бищун авараг вохизабулеб жоха, хириял диналъул вацал, Бичасул авараг вукӀанила Аллагьас гьоболлъухъе ахӀун МигӀражалде унеб мехалъ, Жабраилгун цадахъ аварагас вихьанила цо гӀажаибав малаик, добаиле гъоса гӀемер рикӀкӀин кӀоларел гӀажаиб жо рихьичӀищ нилъер аварагасда. Досда вихьана цо малаик бащдаб цӀаялъул, бащдаб гӀаздал. Черхалъул малаик вихьана, досул тасбихӀги букӀанила чӀечӀого мачунев. «اللهم يا من ألف بين الثلج والنار، ألف بين قلوب عبادك الصالحين», – абун. Я, гьанже гъолъул магӀна: я Аллагь, цӀаги гӀазуги аскӀоб букӀин рес гьечӀоха, бугищха, яги гӀазуялъ цӀа ссунабула, яги цӀаялъ гӀазу биинабула. Гъосул тасбихӀ букӀанила: я Аллагь, гьаб гӀазуги цӀаги цолъизабурав Аллагь, дуца цолъизаре муъминзабазул ракӀал. Цо гьединаб тасбихӀ букӀанила гьев малаикасул. ХӀисаб гьабе, хириял диналъул вацал, зобалазул агьлуялъулцин бугеб анищ нилъ бусурбаби цолъун рукӀиналъе. Нилъ бусурбаби рекъон рукӀиналъе. Къиямасеб къо щвезегӀан, халкъ паналъизегӀан гьесул букӀине бугеб тасбихӀ рагӀула гьеб малаикасул. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьединаб анищ буго зобалазул агьлуялъулцин, гьелъ гьаб хирияб моцӀги бугелъул, барщун ратананиги, цоцазда гьоркьоб гьогьин ккун батананиги, тӀун ратананиги, рекъон, тӀаса лъугьун рукӀине ккела, хириял диналъул вацал. Гьебго цоги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодолъиялъул бицун телеб баракаталъе, гьебго МигӀражалде ахӀун унеб сордоялъ малаик вихьанила аварагасда, аварагас гъосие салам кьун буго. Доб салам гъос буссин гьабун буго, амма эхеде вахъун гьечӀо. Аллагьас гьеб сагӀат вахӀю бачӀун буго досде, дир хӀабибас салам кьун, досие салам буссинабулеб мехалъ, мун щай эхеде вахъинчӀев? Дир ТӀадегӀанлъиялъин гьедун вуго Аллагь досие, дир ТӀадегӀанлъиялъа, эхедеги мун вахъинев, вахъун чӀун цо хӀатӀидаги мун чӀелев, гьеб цо хӀатӀида чӀаралъув къиямасеб къо щвезегӀан дир хӀабибасе саламги дуца кьелев. Гьединан гӀайиб чӀван, гьедин абун буго Аллагьас гьев малаикасде. Гьединав авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хириял диналъул вацал, нилъер. Гьелъ инсанасул гӀумруялъа баракат бахъизе гьабулеб жойин абула, гьединго гӀумру къокъ гьабулеб жойинги абула, рацӀцӀадал, гӀилмуялда рекъон гӀамал гьабун хьвадулел, варагӀ бугел гӀалимзабазде жо аби, гӀалимзаба каки, гъол рокьунгутӀи. Гьеб жо бугин нилъер талихӀ нахъе босулеб жо. Гьелъ, хириял диналъул вацал, чӀахӀи-чӀахӀиял нилъер гӀуламаазде, гьеб мехалъ гъодинал чагӀазде рокьи цӀикӀкӀин, гьебги кколха авараг вокьи, гьел рихин, гьеб авараг рихин ккола автоматически. Цоги хӀадис бицун тела, Абу Бакар аш-Шибли абурав кӀудияв чи вукӀунавха агьлуллагьасан, дос абунила жинца 400 Аллагь лъалелалда щварал гӀадамалго цадахъ гӀумруги гьабунин, гьезие хъулухъги гьабунин, 4000 хӀадисги лъалаанин жинда рекӀехъеха, амма цо хӀадис жинца гӀумруялъе, кинабниги жоялъе пайдаялъе цо хӀадис гӀанин жиндие. Гьеб хӀадис бугин, Бичасул аварагас абуни, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца гӀумру гьабе дуниялалда, ай, дуца дуниял гьабе, дуца гӀумру гьабулегӀан заманалъ. Дуца ахираталъе гӀамал гьабе, ахираталда мун вукӀунегӀан заманалъ. Дуца Аллагьасе хъулухъги гьабе, мун Аллагьасде хӀажатаб къадаралъ. Дуца жужахӀалъе кколеб гӀамалги гьабе, цӀа дуда хӀехьезе кӀолегӀан заманалъ. Гьелеха, хириял диналъул вацал. Гьениб жаниб камураб жо гьечӀо. Дуниялалъ вугегӀан заманалъ дуниял гьабин абураб щиб? НухӀ аварагас 700 сонищ, 800 сонищал бан буго, бищун гӀемер заман хъварав авараг, досие гьикъун буго, дуда кинаб жо гьаб дуниял батар? Дос абун буго, гьаб нуцӀалса жанив вачӀун къватӀив араб жо батанихъай. Гъодинаб гьедигӀан заман бар НухӀ аварагас гьедин абураб мехалъ, жакъа нилъеца кигӀан дагьаб балеб, гьединан дагьаб жолъун, гьоболас гӀадин гьабейила дуниял. Абадиялъ ан вукӀун гӀадин гьабугейила. А ахиратал вукӀунегӀан заман, ахират абадияб жолъил, абадиялъе гӀолеб къадар хӀадурейила аниб. Аллагьасе хӀажатаб къадаралъ гьабейила Аллагьасе хъулухъ. Аллагьасе хӀажатлъичӀеб нилъер бер къанщул заманалъ букӀунаро. Кидаго нилъ Аллагьасе хъулухъалъ рукӀин ккола. Гьединго жужахӀалда цӀалалда хӀехьезе кӀолегӀан заман гьабейила жужахӀалъе, цӀалалда нилъеда секунд кӀоларо хӀехьезе. Эй, гьедин жужахӀалъе мустахӀикълъул гӀамалазеги аскӀор къагейила. Аллагьас нилъее киназего кумек гьабеги гьеб хӀадисалда рекъон хьвадизе, аварагасул суннат чӀаго гьабизе. Аллагьас нилъ киналго рахъинареги метер къиямасеб къоялъ Аллагьасул гӀицӀаб фазлу цӀобалдалъун аварагасул ливаул хӀамдалда гъоркь.